Amarieta ane nkorokwa Dominic Mogire Mairura, Seitere Kisii County, Bobaracho Ward, estage ya Taraja Moja. Etokoboria omo omosike Simba Arati, egavana yaito Kisii County, abeke omoroberio oteneine atige egosori. Ororekanire obwate egosori enene, akona gotochongeria igaa na igaa. Ekero are kobo kware koboria chikura Mister Simba Arati, egwatotebeti ogatoa promises. Ing'o ngwaye oferiri ngotoore ase to omokaka omokakati omuya ase etown. Origererie abanto bare inse bare abataka, abang'ina, na aba aba abagendi chipigipigi abanto tosomete lakini totaranyora chances. Gwachire ecounty this is one year and 12 and 2 months ntorarora any change etoroche disaster. Ruto iga atomigete korwa igoro na amafuta naye gwaikire gwatomigire igaa ogende gotomiga nkwasosi kwarosiri egwasa chi ebasaba egotwasabu 300 shillings. Ba reflector korwa ase abakubu aba baria batotenerete abacho batochorete ase chi chi stage chairmans mokagenda mokarosia chi reflector every reflector eyemo mokoyionia at 300 shillings mogatoa ereflector eyemo. Ekero mwatoa ereflector eyemo mokarua ororo mwabekire amachiko epikipiki egocha etown etware omorwaire eruete noo magenche emoko abamura obegete batabwati uniform. They are criminals I can call them. Bacha batoura ekebunguo, ebibaga ebio ekero batoura ekebunguo baira epikipiki, omorwaire orutwe inse abwo. It's very wrong, aye twagachorete buna omosae togatiga abagaka. Can you come as otokonye buna abasae? Eyio nere egento togokoboria Mister Honourable Simba Arati, rekebisha maneno ya boda boda, shida iko mafuta iko juu, pikipiki pikipiki zenyewe ni za ni za loan, pikipiki ni za loan, tunaitishwa loan. Na hii kitu unaitisha, hii kitu unaitisha 50 shillings every day. Kwa hiyo chama tumeikataa. Tunakuomba kama mheshimiwa wa Kisii County, tafadhali hatutakubali hii kitu ya 50 shillings, hatutakubali mambo ya kusumbuliwa hata tuvae reflector yenye tunavaa vile tulikuwa tunavaa, hata kama ni ya Naivas tunaonekana, lakini tu, lakini lakini mheshimiwa ona, Mr. Governor, wacha tukue na mabati ya kuonyesha tuko wapi, lakini mambo ya reflector tumekataa na tumekataa hiyo kitu kabisa. Tunataka mpango katika hapa, watu wanatoka Suneka ni wa Kisii, wenye Kisii, wenye wanatoka Magenche ni wa Kisii, wenye wanatoka Nyakoe ni wa Kisii, wote wanaotoka hata hata Bobas, sisi wote hata wa, watu wote wanahusika hapa Kisii wana, wako na stika, wacha wafanye kazi. Tunakushukuru na tunakuomba kwa kunyenyekea, ukitaka tukutane kwa kupigana, tutapigana. Asante sana.